bula. Io. Bula vinaka. Bula. Ia, ka vinaka koya na vakarau vakatagitaki qo dua na sere. Keirau vaqara tiko eso na sere vinaka me rawa ni kovuta na yasana vakaturaga o Ra, e? Ara na yadra Takati. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Bula, io. Sa qai dua na cauravou qo. Na, o cei na yacana mada Takati, vakauta mai o koya e dua na sere. Ni bula, bula vinaka. Vakabula tiko ga vei Vilitati Galina. Vilitati Aranayadra. Cauravou ni Mataso, na Korotubu mai Ra. E vakauta tiko mai o koya e dua na nodratou sere. E lagati tiko kina na sere me baleti Viti. E sere tiko ni lotu ena imuri, o keirau na vakatagitaka ga na matai ni 1 na miniti kei na 40 na sekodi. E rogorogo vinaka dina. Ni rogo tiko mai kina na sere me baleti Viti, e, ni bula, bula vinaka. Rau kada kama qo dokidoki na ni album. Ia, bula vinaka, Tau Joeli Vidiri. Isa, ni bula vinaka. Tinai Nikola, e, tinai Nikola, e? Io, Tersia. Io. Bula vinaka, bula vinaka Tako. Bula. Ia, ni bula vinaka na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, nuitaki ni bulabula vinaka tiko. Ena gauna dredre qo, na gauna ni COVID da sotava tiko. Sa na laga mada na sere, e? Qori. E, meda rogoca mada na sere qo. Io. Sere mai vei Vilitati Galina, kei ratou na Theos Gospel Group. Okay. Mai na yasana vakaturaga o Ra. Na sere qo e ratou laga tiko vakaperitania, e? Io. Io, laga tiko vakaperitania. Io. E sa na ganiti ratou ga, e? Ni ratou sa na vosa toka ga vakaperitania. Io. Sa na soli mada vei ratou na galala me ratou laqua. Io. Vakaperitania. Ni bula, ni bula vinaka. Ni bula. Io, vinaka. Bula Nemani, na Uluvola, ni bula. Rogo vinaka, bula vinaka e Sicavu. Den vakataba. Sa dau bula mai Finland. Io, isa. Bula Den, vakatabai. Bula Tako. Bula Tinai Livai. Nikola, io. Bula naita Jone Batiwale. Malo Bill, Tikitei. Io. Isa, ya na itekitekivu ni sere mai vei iratou na ilawalawa ni Vilitati Galina, au sa biuta tiko na kena isema ni sere ena noda ivatavata ni Talanoa with Doctor T. Au nuitaka ni o ni qai lai iro kina, mo ni laki sarava na vakaotioti ni sere. Ko na kena imatai ya sa rogorogo vinaka dina, e? Sere me baleti Viti. Bula vinaka Pikurisiga, bula vinaka Lewa Matakiviwa, Den Vakatawabai, ni bula vinaka. Ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura ni sema tiko mai kina, ni bula, ni bula vinaka. Mai Aotearoa, Australia, Amerika, vei iratou na tiko mai Europe, eratou dau vakabula tale tiko ga mai, mai Jamani, vakatale kina mai Canada, macawa sa oti, dua na gone yalewa ni Viti, o Tasha Coriakula, e vakabula sara tiko mai Hong Kong. Da qai raica o keda na iTaukei, eda sa tu ena veiyasai vuravura. Vakabula sara tiko yani vei kemuni ena dela ni nukunuku mai Dubai, vei kemudou na tiko ena tokalau e loma. Ni bula, ni bula vinaka. Vakabula sara tiko yani qo ki na yanuyanu beka o Kioa. Au kila tiko beka mai kina o tau Sele Tagivuni. Se macala sa lesu, se sa lai overstay tiko beka mai Kioa. Ara na yadra. Ara na yadra. Dodonu tau mo sa lesu tale i vale. Yadra lavo. Sa balavu na nomu yali. Ia. Isa, vinaka vakalevu sara. Vinaka vei kemuni na dau sema tiko mai na noda dau veitalanoa ena veimacawa. Qo eda se gade tiko ga ena yasana vakaturaga o Ra. Io. Totoka dina na veika eda vulica tiko. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veivakadidike eso e wasei tiko yani ena ivatavata qo. Qo na ivatavata ni vuli, vatavata ni veivakararamataki ena veiwasei. Lelevu sara era marautaka tiko na veitukutuku ni vakadidike e wasei yani ena macawa sa oti, na veimanumanu, na kau, vakatale kina na vatu i ra, seascape. Ka ra tu kina na veimanumanu. Me vakataka na tovuto, na qio, na sasalu ni waitui. Io, na veimataqali sasalu ni waitui, na babale, na veimataqali manumanu vaqo, e kauta tu mai o ira na vulagi me ra mai vakarogotaki i Viti na yasana o Ra, yasana o Tailevu, na yasana o Bua, vakatale ga kina kei na yasana o Lomaiviti. E va na yasana eratou cakacaka vata tiko ena kena taqomaki na vatu i Ra seascape. Right. Da marautaka ni tiko na veinanumi ni matanitu me ratou cakacaka vata kei na vo tale ni veitabana mai na veiyasai vuravura, mai Niusiladi, Australia, mai Amerika, ka ratou cakacaka vata kei ratou na Mareqeti Viti. Vakabula sara tiko Arna Yadra Nunia Moko, gone yalewa ni Drauniivi mai Ra. Vakavinavinaka sara tiko vei Nunia na nona dau yalodina tiko o koya ni marama director ni Mareqeti Viti se na Nature Fiji. E? Ia, bula vinaka Lavu. Bula vinaka, Doctor T. Bula vinaka nomuni sota. Io, saga mada ni koya me karakarau, e? Na vatu i Ra seascape, na roka ni karakarau. Lolo tiko iko vaka All Blacks tiko mai. Io, sa nanumi iratou tiko na All Blacks mai Niusiladi. Sa dina. Baleta ga ni o Kadavu e Niusiladi lailai. Oi. Au sa na dau matataki Niusiladi tiko. Donu, Arna Yadra. Arna Yadra. Yasana vakaturaga vei iratou na mataqali, na yasana vakaturaga o Ra. Io, sa vo ga e dua na macawa, na macawa mai qo. Oti qo na veitalanoa vakairogorogo, me vaka eda sa kila tiko. Sa tabu tiko ena kena itukutuku na wekada o Doctor Robert Nicoll. Ena nona thesis, ena sema tale kina master's thesis e a vola, The History of Fiji. Me na qai mai tarogi, me na qai vakamacalataka o koya na titobu kei na cecere ni nona vakadidike. Vakabibi tiko na PhD e vola. E levu eda sa da wilika. Na yabaki taucoko sa oti keirau promote-taka tiko na ivola qo. Levu ni vaka dua ka nodra vola. Sa lako na Amazon.com, ra sa ra volia na ivola qo. Era sa ra wilika tiko na Disturbing History. Ia vola na turaga qo, e ka ni marau, Doctor T. Na nomuni veisureti. Me vakaio koya ena nona osooso vakacakacaka ni veivakavulici. Sa tekivu na semester ena University ni Ceva. Me gole mai o koya ni oti ga na nodaru veitalanoa ena 6 na kaloko ena gauna mai Viti. Ena bogi nikua se sega, ni vosota. Io, na 6 na kaloko. 6 na kaloko. Io, se cava, e yaco mada vakacava na veitalanoa ya? Me vakaio mai kina o Doctor Robert Nicoll, Taris. Io, keirau sa dau veitalanoa tiko mai na vica na vula sa oti. E vica na ulutaga lelevu a veitaratara tiko mai kina o koya vei au ena vuku ni kena vakadikevi na veiyau makawa era maroroi tu ena veivale ni yau maroroi ena veiyasai vuravura. Vica na museum mai Varanise, Jamani, mai Igiladi, vaka tale ga kina mai Canada, e caka tiko na kena veitalanoa me baleta na kena vakasukai tale mai so na iyau makawa, e? Era kau, e vuqa era kau vakailoa. Era sega ni kila na noda qase na kena kau, e? Me vakataka na wasekaseka, na civa vonovono, na masi, na ibe, na kena veimataqali, na laca ni waqa. Masi ratu. Qori, na masi ratu. A masi ratu e tiko qo mai na Auckland Museum, e, mai Niusiladi. Ia, na neirau veitaratara tiko kei Doctor Robert Nicoll ena veitalanoa ni veika me baleta na noda iyau makawa. Ko sa qai veitaratara mai vei au. E nona veitaratara mai vei au, o koya noqu qasenivuli tale ga ni University ni Ceva. O Doctor Robert Nicoll. Keirau qai mani sota tale ga i Niusiladi ena gauna a cakava tiko kina o koya na nona PhD research mai na University of Canterbury. Dua na gauna a vuka sobu i Christchurch meu laki bose, keirau laki sota sara, keirau laki veitalanoa, wasea sara tiko o koya vei au na nona vakadidike me baleta na loma ni colo kei Viti Levu. Au sa qai dau taleitaka tiko mai na ka e cakava tiko na turaga qo. Na gauna sa qai gole tiko mai kina na veitalanoa na yabaki sa oti na neirau ivatavata qo ni talanoa with Doctor T, sa qai gole mai kina na vakanananu me sa na sureti mai na turaga qo. Baleta ni o koya e vola sara ga na ivola na Disturbed History. me baleta na kena yaco e vuqa na veiveisau lelevu ena loma ni colo kei Viti Levu. Vakauasivi na kena mai kau vakailoa e vuqa na qele. Ena nodra, e so e kau sara ga era sega ni kila na noda qase. E so e volitaki tu ena vica, 30 ga na dakai. E so e volitaki ga ena vica ga na iloilo. E so e volitaki tu ga ena vica wale ga na tavako ni Viti. Se na rua beka ga na tavairamu. Na veika vaya na gauna sa cakava kina o koya na nona vakadidike, sa qai tarai koya na kena mosi. Na veika yaco oqo sa keirau mai ni veitaratara, au sa qai kerei koya, isa, i Ratu Ropate, au kerekere mo sa gole mai. Sa qai vakadonuya o koya. Sa qai tukuna o koya, kua ni leqa i Tarisi, au sa na gole yani ena ika21 ni siga ni vula o Maji. Ena siga sara ga nikua, ena 6 na kaloko, oti ga na neirau veitalanoa oqo kei Lavo, o koya sa na wawa tu me sema mai. Doctor Tina, sega wale ga ni dua na veitalanoa oqo. Kevaka sa rawa na veitalanoa oqo me sa vo e levu na ka me wasea, rawa ni qai lako tale mai na vula mai qo. Donu sara ga. Vakatau ga vo. Vakatau ga vo. Vula i doi, donu. Sa dina. Io. Dua na ka na nona marautaka o koya me gole mai. Io. Io, au vakavinavinaka kina, Doctor Tina, vuku ni veikilai sa tiko vei levu na wekada. Era mai caka research e Viti, sa ra lesu tale tiko mai me ra mai talanoataka na nodra vakadidike. Io. Io, Doctor Judy Field. Qai vakabibi na turaga qo eda dau sega ni tauri koya tu vakabibi e levu vei keda, e? Io. Na vuniwai o Paula Geraghty. Io. Koya sa sega ni lako tale me lako i Ireland, se lesu tale mai na University of Hawaii. E cakava kina nona PhD. O koya sa via toka sara ga mai Viti. Dina sara ga. Io, ena veivuke levu e mai cakava o koya. Sega ni saumi dua na ka. Sega ni saumi dua na ka. Vaka na ka daru vakadikeva tiko qo, o ira na vakarogo tiko mai qo na program qo, e dodonu me ra sauma. Baleta ni tukutuku e lai keli mai, e lai sagai me kilai. Ia na noda yalo vinaka, eda vinakata me ra rogoca. Ia sega ni kena ibalebale ni vatavata qo me tukuni yani kina na ka kecekece mo ni vakabauta. Warai. Ia vatavata qo e veivakauqeti ga ena noda vakekeli kei na noda vaqaqara. Se vacava? Io. Donu vinaka, e dua na ka bibi ya me da vakauqeti ira na luveda na wili vola. Vei keda mada ga na qase, ni levu na noda wiliwili, ni da dau wili vola, da dau kila tu levu na noda qasenivuli ni English se Fijian me koronivuli, era dau usuraka tiko vei keda, e? Joeli, o tau Joeli Vidiri, wiliwili. Oi. E? Vei ratou na gone vuli mai na vuli ni tu. O tau Jone Tuiqali. Wiliwili. Sa dina. E? Ia na levu ga ni noda wili vola. E, vakauasivi tiko vei ratou na noqu tau, o ratou tiko mai na yasayasa vakara. Na levu ga ni noda wili vola, na levu ni ka eda na vulica. Vakauasivi keda sara ga na iTaukei, e? Ka dina sara, Doctor T. Ia. Au vakasamataka na wiliwili yani mai sema vata kei na veitalanoa oqo. Na vatavata oqo eda sa lakova tiko mai dua na gauna oqo, sa voleka ni dua na yabaki. E vakarawarawataka na vakadidike ni sa tiko rawa na noda kila na wiliwili. Meda vakadewataka na vakadidike. Dina sara ga. Ka dina taucoko. E, koya eda marautaka kina na yasana vakaturaga oqo Ra. Ni sa vo ga oqo e dua na macawa, na macawa mai oqo me oti kina noda veitalanoa. Io. Ia, sa laurai tale na mape oqo. Na veitikina e 20 ena yasana vakaturaga o Ra. Io, totoka dina. Io, rawa ni o wiliwili mada mai Lavo. Io, wilika tale mada mai na 20 na tikina. Donu. Eda marautaka ni levu sara na ka eda vulica, kia ora di susu. Io. Isa, ni bula, ni bula vinaka mai Niusiladi. Vinaka. Io, Wati Kabukabu, bula vinaka naita. Kila ni o ni vakarorogo sara tiko qo mai Naitasiri. Io, na tikina o Raviravi toka ya e rua na koro, Drauni vata kei Togovere. Na yalayala ni tikina na yasana o Ra. Na vanua rau sota mai kina na yasana vakaturaga o Ba, e? Raviravi sa qai cawiri sara vaqo na baravi Rakiraki, sa qai lako sara i Navolau. Sa qai siro sobu mai na Viti Levu Bay o Naroko. Sa da qai tiko na Roko i wai, e tiko tale ga na Roko i vanua, e? Sa dina. Ia. Sa qai mai sema kei na dua tale ga na tikina levu qo, rau via tutu vata kei na tikina o Raviravi o Tokaimalo. Sa dina. Ia. Sa qai mai toka qo i voleka i Nanukuloa, ena bay qo na Viti Levu Bay o Saivou. Sa qai rau sema yani vata kei na Viti Levu. Sa dina. Sa qai siro sobu sara ena Korotubu. Ni da curu mai loma, toka qo na tikina o Mataso. Nalawa, sa qai toka qo Nalaba, sa qai toka qo Nailuva, toka sara loma ni vanua. Ia, ena ceva kei Nailuva, toka kina o Nasau, e toka tale mai vakalailai e loma o Lawaki. Sa qai rau sema mai kei Nababa, ena colo kei Nababa, se na vualiko toka kina o Nalawa, ka sa cavuta oti, e toka yani vaqo ena tokalau o Nakoilava, Nakoilava, Nakoilava. Do remember na nomu na sere ya? Ia, na matasere ni ratou mai Bucalevu na wekadatou. Miramira kei na Koilava. Miramira kei na Koilava, na matasere rogorogo vinaka taudua. Ena yasana vakaturaga o Ra, Viti taucoko ena gauna ratou dau lagasere tu na kena rogorogo vinaka. Sa qai toka yani. Da vakarogo sere tu qai ciri au tu na vakanananu. Oh, ei, qarauna na vakanananu. Ia, sa qai toka yani ena baravi kadua, ena ceva kei na Viti Levu na Korotubu. Sa qai rau veikabiti mai kei Kavula, o Burewai, na isema kei Tailevu vata kei Ra, vata kei Burevanua. Burevanua. Ia. Nuitaka ni via matata toka vale na vosota ni via buawa toka. Ia. Ia. Kevaka o ni vinakata mo ni qai raica na kena vakamatala, ni lako ena vatavata ni volamata. Ia, au sa biuta tiko yani kina na mape. Ia, na qo na mape qo ratou cakava na SPC, Secretariat of the Pacific Community. Ia. Ia, vosota kevaka e buawa tiko. Dina sara. Vakabula sara tiko i Tokaimalo. Macawa sa oti sa vakau mai e vica na itaba, era na gonevuli mai Tokaimalo, era sarasara tiko. Era sarava tiko na neirau veitalanoa kei Doctor Paul Gary. Ia. Ena vosa vaka-Ra. Qori. Bula vinaka karua Sivina, ni bula, ni bula vinaka karua. Ia, qori sara ga na vica na itaba, io, na mape meda veiwaseitaka tu, me baleta na vanua o Ra, vica tale beka na mape tiko. Qo, qo na Kauvadra Lavo. Ia. E, na Kauvadra Rangers, e? Ia, da raica na vanua e dabe toka kina na yatu cakau ni ulunivanua qo na Kauvadra, e? Me tekivu sara mai Raviravi, me gutuwa vaya i Tokaimalo. Totoka dina. Ia, me gutuwa sara vaya na tikina o Rakiraki. Rakiraki. Ia, e toka kina loma na ulunivanua qo. Na veitalanoa lako vakayacori tiko na macawa sa oti, Doctor T. Na veiyaubula, na manumanu, sa qai lai kune mai kina na yaca ni senikau ya. Io, qori, e, ko na senikau qo. Qori. Qo na Maseratu. Degeneria. Degeneria. Ia. E, Degeneria, baleta ni vakayacani vei Otto Degener, o koya e dua vei ira na botanist, e? A gole i Ra, mani lai kunea gona mai kina i Viti, a gole mai Viti, mani kunea kina na kau qo, ko na kau qo na Maseratu. Maseratu. O rau na vakamacalataka sara vakaleleka, ni toso tiko na gauna qo, na cava mada na kena ibalebale. E vakayacani kina o koya me Maseratu. Io, qo tale na kena itaba. Io, qo na Maseratu, e rua tiko na kena mataqali, e so, e kena ikarua e tiko qo mai Taveuni, kune tale ga i Viti Levu, kei Vanua Levu, kei Taveuni, tolu na yanuyanu qo, e. Ia na Maseratu qo na sena, ia na ka e talei kina e boi kamica. Qai dau se sara tiko ga na vula qo. Na vula o February, sa qai oti ga qo vula i sevu, me lai yaco na vula i doi. E gauna e sa dau se kina i loma ni veikau, e boi kamikamica, e tukuni vaka tale tiko na boi ni mokosoi. Na kamikamica ni senikau qo. Ia, na tolona, era dau vakayagataka tale ga na noda bubu ena gauna makawa, me dau caka kina na masi. Sa dina. E dau caka kina e matailalai na masi e buli mai vei na Maseratu. Qai dau vakayagataki ga na tolo ni kau qo ni Maseratu, me caka ga kina na nodra masi ga na turaga. Sa dina. Koya e yacana ga tiko gona kina na Maseratu. Au rogoca, Doctor T, ni kena vaqarai na veikau na kau qo, e dau dredre ni kune. Dredre ni kune. E dau qai lai sagai ga me kilai ena gauna e se kina. Donu. Baleta ni ra dau boica na sena. E boica. Era raica tale ga na kena rairai vinaka. Totoka, e? Sa dina. Qo gona na kau qo na Maseratu. Ke so beka vei kemuni sa dau raica beka ena loma ni veikau, na gauna ni dau gole tu kina lai cabuka, se lai vakasasavuaka, vure se qo. Au kila ni o ni na rawa ni raica, e, kevaka o ni gole na gauna qo, na vula i sevu kei na vula i doi, ena dau boica na boi ni senikau qo, e boi kamikamica na loma ni veikau. E dua na gauna balavu sa yali tu, rauta beka ni 20 na yabaki Lavo. Sega tu ni kune na kau qo. Sa dina. Qo sa qai kune, qai kune sara ga ena delana levu mai na Kauvadra. Totoka, e? Eratou marautaka sara vakalevu na Nature Fiji, na Mareqeti Viti ni sa mai kune na kau qo na Maseratu. Sa dina. Io. Io, ni bula tale vei keda na wekada ni vakarorogo tiko mai, 122 na iyaya ni vakarorogo kei na sarasara. Naka. Io, na nikua, na veitalanoa ni tukutuku makawa ni yasana vakaturaga qo ra. Eda kila na kena yacana vakaperitania na oral history, e? Io. E sega ni ka rawarawa na neirau cakava tiko e levu na vakadidike ena vuku ni tukutuku raraba, lesu tale eso na vakakekeli era mai cakava o ira na wekada. Dau vakadidike mai vavalagi, so ra mai cakava nodra masters, nodra PhD. Sema tale kei na itukutuku sa katoni tu ena tabana ni veitarogi vanua. Ni ena vuku ni kena sagai me kilai E levu na ka me veitaudonu. Sa gole ga ni ka eda sa kila tiko. Io, dua na ka keirau qai raica tiko vata kei Doctor T ni levu na ka era vakadikeva o ira na dau vakadidike. Era dau lesu tale ena veikorokoro. Io. Me lai tauri tale mai na itukutuku era sa kila tu o ira na wekada. Era sa bula tiko ena veidelaniyavu. Baleta ni mai laurai eso na itukutuku. E tiko na tabana ni veitarogi vanua, eso na yavusa. E lailai sara na ka e volai tu kina. Io. E lailai, e sega sara ga ni levu. Eso e dua wale ga, veimama ga na taqa ni pepa e mai vakayacori kina. Mo na tukuna mada ga eso na kena vakaraitaki ena yakavi nikua, ena vuku ni so na vakadidike e a mai vakayacori. Ena so ga na tikina. Sega ni rawa ni tarai kece ni ba na yakavi nikua na yasana kece vakaturaga o Ra. Ena so mada ga na kena ivakaraitaki qo, e. E ciwa na tikina mada ga, e so na itukutuku raraba kilai kina o Burewai, Burevanua, Kavula, o Mataso, Nababa, o Nakorotubu, Nakailava, Nasau, Navitilevu. E keirau sa qai dreta mai eso na itukutuku ni tukutuku raraba ni veitarogi vanua me mai dikevi mada ga kina eso, e. E dua na ka e laurai kina, e dua na tikina qo Navitilevu, ena yavusa o Tokoivatu, e. Tokoivatu, ena mataqali o Vunivosi, e volai toka kina na nodra matabure. Dua na ka au taleitaka na nodra matabure se na nodra yavutu, e. Io. Ena mataqali ya o Nayavalavala. Yavalavala. Io. Na itukutuku ni yavusa qo, e sega sara ga ni bau levu na ka e volai kina. E lailai sara. Qo na ka e volai tu kina, o na cavugusutaka yani. Io. Na kai Navitivanua, sega ni tukuni Navitilevu, na kai Navitivanua. Eratou sa tiko edaidai mai Nasau. Ena tikina ko Navitilevu. Na itikotiko mai Matanalevu, e liutaka tiko ko Vurewa. Io, sa qai vaya, sa qai volai toka kina nodratou mataqali o Vunivesi. Matabure o Nayavalavala. Io. Sa i koya oqori na noqu itukutuku ko na turaga e taura toka na itukutuku ena veitarogi vanua e a vakayacori mai na Nukuloa mai Ra. Io. Ena ika17 ni siga ni vula o Epereli, 1918. Io. Sa qai saini toka kina ko na turaga ni valagi lako yani me komisina ni veitarogi vanua. Sa qai rau saini vata toka kei na dua na Roko beka, au vakabauta ena gauna ya. Ena yasana vakaturaga o Ra, e volai toka kina Ra Asesa. Sa qai toka kina kena nona saini o koya. Io. Dua tale na kena ivakaraitaki qo. Dua na yavusa o Sau, ena tikina tu ga Navitilevu. Io. Mataqali o Navokavoka, e rua na matabure rau toka ena mataqali qo mai na yavusa o Sau. O Bau vata kei na Korovatu. Io. Ena kena ivakamacala, e sega ni levu sara na ka, na ka au kauta rawa mai ena veitalanoa qo. E balavu na itukutuku e vakamacalataki kina, ia dua tale, voleka ni tolu se va na taqa ni veva. Ia. Semata na nodratou yavutu vata kei na nodratou veiseki. Sega tale ni levu na ka e vakamacalataki kina. Se na nodratou vunikau vakavuvale, vakayavusa, vakamataqali, vaka da kila na family tree, e? Rawa ni o veidutaitaka vei kemudou mai Namosi? Io, na ka ga, e dua ya na kena ikarua ya, Doctor T, ni ra vakarorogo tiko mai na wekada, Adra, Ara na Yadra, vei ira na kena wekada mai Ra. Dua tale na kena ivakaraitaki qo, ena tikina o Bureivanua. E yavusa o Namolibale. Namolibale, eratou sema tiko vakadra ena yavusa o Burenitu. E tolu na mataqali e tiko ena yavusa oqo. Namolibale, o Cuva, vata kei Nasea. Ia, e vaka toka qo na kena itukutuku. Ia. Ni oti na kena mai vakarewa na kuila, na kena soli o Viti e Peritania, e tukuni toka kina, biuti Namolibale na neimami qase, lai vakoro i Soa. Buli e dua na neimami liuliu. E kena icavuti vakaturaga o Lewei Namolibale. Na nona itutu vakavanua o Lewei Namolibale na gauna ya, e a nodra iliuliu tiko kina o Ratu Sikeli Ralulu. Ia. Sainitaki na ivola ni veitarogi vanua ena 1918. Ia. Ena yasana vakaturaga o Ra keirau dikeva tiko kina ni levu na ivola e sainitaki vakabibi ena vanua vakaturaga o Nanukuloa mai Ra lai vakayacori kina na veitarogi vanua. E sainitaki tiko, so e sainitaki tiko na 1901, 1901. me mai yacova na 19, 18. Io, ena levu vei keda, keirau veitalanoataka tiko kei Doctor T, ena levu vei keda era taroga, o na veitarogi vanua oqo, e vakayacora tiko beka kina na talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna. Orait, sa bera ni gauna nei Ratu Sir Lala Sukuna ya. Dua na ka me da kila tiko na veitalanoa vei keda kece na wekada na yasana vakaturaga, vei kemudou na noqu maqali mai Ra. Io. E baleta oqo dua na ka eda nanuma tiko. Ratu Sukuna, e sucu o koya na ika22 ni Epereli, 1988. Io. Ena 1921, ni sa qai yabaki 30 vakacaca toka o koya, e lai taura mai na nona koronivuli mai na University of Oxford. Io. E sa qai mai Chief Assistant na Native Land Commission o koya ena 1922. Kena ibalebale, keda vakasamataka tiko na tadrua ni vanua ya, era sa lako yani eso na wekada, na komisina beka, eda kaya beka, se na veivuke ni koya komisina tiko, me lai caka na veitarogi vanua. E saini vata kei e dua na Ra assessor, o koya e nona itutu beka tiko na Roko, me ra sainitaka kina e levu na itukutuku. E leka, e lalai. O mada ga keirau vakadidike, levu na ka e veicalati kina na vuku ni itukutuku. Koya oqo, koya da raica kina, Doctor T, na nodra lako ni ra dau vakekeli, archaeologist, na anthropologist, na nodra lai vakekeli o ira, e sega ni lako ga ni ra lai vakekeli. Era lai vakaceuta tale mai na veitukutuku makawa. Ia, sa gole ga ni ra lako na Native Land Commission se na archives, era lako sara ga na veikorokoro, na veimataqali, na veiyavusa, ena vanua era cakacaka kina, me ra qai talanoataka mai na nodra talanoa. E veivakurabuitaki ni duatani na nodra itukutuku mai na dela ni yavu, dela ni soso, vata kei na itukutuku e volai tu ena ivola ni veitarogi vanua. Au veiduitaka tale mada e dua tale na itukutuku oqo. Na neirau a talanoataka tiko na yasana vakaturaga o Ba, keirau raica kina na tikina o Nacula. Ni vakarorogo tiko mai na wekada oqo o John Tiqali, cola vinaka e lequ, veitalanoa vinaka. Ni laurai na itukutuku raraba vata kei ena tikina o Nacula, matata na veika e tukuni kina. Tukuni kina o cei e turaga vei ratou, o cei e bete, o cei e taura na itutu vakaturaga ni vanua, nodratou kau, nodratou manumanu, nodratou ika. Ia e levu na yavusa ena vanua turaga au sa cavuta yani qo vei ratou na mataqali mai Ra, e sega ni tukuni kina ena kena ivola. Me tabaki, me dregati kina ni sa bubului oti, ni oti e 50 se 60 na siga na gauna e sainitaki kina na vola ni veitarogi vanua mai na vanua vakaturaga oqo na Nukuloa, e lai caka kina na veitarogi vanua. E dua na ka e raici tiko ni sega ni veisotari na itukutuku e volai. Ia au vakabauta kevaka e lako ena nodra veitikina, na nodra veiyavusa se na nodra veimataqali, na veivanua vakaturaga ena tikina e ciwa ya, ena duatani na itukutuku era na tukuna mai o ira na wekada tiko na dela ni yavu kei na ka e volai. Koya au raica kina, Doctor T, ni ka bibi ni lai caka e dua na vakadidike me ra lai veitarogi tale o ira na wekada era tiko mai dela ni yavu, era na kila tiko e levu na itukutuku makawa e rau veicalati kei na ka e tabaki tiko ena gauna e vakayacori kina, vosa bubuluitaki na veitarogi vanua. Dua tale na kena vakaraitaki qo na veitalanoa me baleti na sema kei Vuanirewa, o Verata vata kei Bo, na italanoa kei Niumataiwalu. Ena yabaki sa oti keirau a veitalanoa tiko ena vula o Tiseba. Talanoa rogorogo vinaka. Kevaka o ni na lako na Google search, o ni lai search-taka kina, e tiko kina italanoa. Sega ni dua na ka e vakavo. Mai na o kawa mai vei cei, eratou lako mai vei cei. Na nodratou vunikau ni vuvale, na genealogy ni yacana vakaperitania, e vakamatatataki vakadua. Na italanoa kece era kila sara tiko mada ga na gone ni Lau, era vakarogo tiko mai ni koya na itukutuku ya. Ia vei iratou na wekada mai Ra, e sega ni vaka kina. Au veidutaitaka tale mada na veitukutuku ni veitarogi vanua tiko mai vei keitou mai na Bukabuka, mai Namosi. Ia, dua na gauna balavu noqu saga meu taura, au sa qai taura rawa. E sega ni dua na ka e vunitaki kea. Veitalanoataki nodratou yavu tu, eratou lako mai vei, na nodratou matabure, e vica na mataqali era lako vata tiko mai, na nodra itutu vakavanua, o cei turaga, o cei matanivanua, o cei bati, o cei liga ni kau, o cei liga ni wau, o cei gonedau. Era lako vata kece tiko mai ya me yacova na vunikau ni vuvale. Ia, da qai raica tiko gona ya, e levu na ka e yaco tiko vei iratou na wekadatou ena yasana vakaturaga o Ra. Na vuna e veicalati tiko kina e levu na itukutuku, e sega ni mani taucoko tiko kina na ka e volai tu. Io. Koya na ka ya, Doctor T, au raica ni na lako mai o Professor Robert Nicoll. E levu na ka ena mai vakamacalataka na vuna e va kina vei ira na wekada. Se cava nomu vosota ni balavu noqu vakamacala, Doctor T? Io. Io, au via kauta lesu ga na neitou dau cakacaka na Vakekeli, e? Na tabana ni vale ni yau maroroi, ni keitou dau gole yani na veikorokoro, Keitou sa cakacaka tale ga na yasana o Ra. Na ka sara ga keitou dau cakava. Keitou gole tale, dina ni sa tu vei keitou na itukutuku e soli mai me baleta na tukutuku raraba, sa laki kau mai vei iratou na tabacakacaka ni iTaukei. Ia, keitou se gole tale ena veikorokoro me laki katoni tale mai so tale na italanoa, baleta ni vuqa na gauna me vaka tukuni tiko o Lavo. Levu na gauna e veicalati na itukutuku. Na kena koya volai ena 19, 18, kei na kena era kila tiko na lewe ni vanua, e. Ia, dua na rai vinaka sara ga ya, Lavo, na ka o ni vakamacalataka, baleta ni vuqa na ka e levu e donu vinaka, e levu e veicalati. Veicalati. Ia, na kena koya e veicalati, e tiko na vuna, baleta ni so na gauna, na kena vakadidike na gauna au a raica kina, o Peter Franz, 1969, o Timothy McNaught, 1971, vata kei Derek Scarre, 1980. Ena nodratou volavola mai o ratou na turaga le tolu oqo me baleta na vakadikevi ni qele mai Viti, eratou qai raica kina e so na ka e yaco tiko i tautuba, ka vakavuna tiko na kena soli tiko na itukutuku ka sega tiko ni ra sema. Dua na itukutuku ya e kau mai ka ratou vakadinadinataka na turaga oqo, ni so vei ira na laki soli tukutuku e sega beka ni dodonu me ra laki soli tukutuku. Oya e dua na ka eratou tukuna, e. Baleta na kena ilutu oya, na kena ikarua ni ka e veiwasea. E so vei ira ka laki soli tukutuku, baleta e so vei ira ko tiko dina vei ira na itukutuku dodonu, era rere. Baleta na gauna ya ni ra raici ira na vavalagi, era sa rerevaki ira tu mada ga na vavalagi, ni matai ni ra sega ni kila na vosa vakavavalagi. Era sega tale ga ni matata vei ira na ka e gadrevi me mai katoni. Na katolu ni ulutaga au kunea, e. Kena ikava, na bibi ni neitou cakacaka na vale ni au maroroi mai Viti, me rau sema vata na oral history vata kei na archaeology. Koya gadrevi tiko kina me tomani tale tiko na vakadidike ena noda veikoro makawa, baleta ni rawa ni semata ka vakamatatataki eso na itukutuku e sega ni sema rawa tiko. E vica na ka au vinakata meu wasea ena vuku ni ulutaga ya. Ia me vaka ni sa cavuta o Kokolavo, na turaga talai sa bale, o Ratu Sir Lala Sukuna. Qai vakamacalataki tiko mai vei iratou na turaga oqo, o Peter Franz, o Timothy McNaught vata kei Derek Scarre, eratou vola tiko mai o ratou na cakacaka levu e cakava na turaga talai sa bale. Baleta na veika e yaco tiko ena taudaku ni katuba leka se katuba levu se taudaku ni latilati, eda sega ni raica. Na ka sa qai cakava na turaga oqo, o Ratu Sir Lala Sukuna, sa qai bolea o koya me butuki Viti taucoko, me volai kecekece na noda qele kei na noda taukei ni qele kei na mataqali, yavusa, tokatoka kecekece me volai. Baleta ni sa veibataki tiko dua na gauna ya mai vei ira eso na veivanua i Viti, keitou sega ni vakamataqali. O keitou yavusa ga. Yavusa ga, tokatoka. Na mataqali e sega vei keitou. Da qai raica kina e Viti e sega ni da tautauvata kece. O ratou mai na yasayasa vaka-Ra, duatani. O ratou mai na icabecabe ni siga, duatani. Vei keitou mai na Ceva, e duatani. Vei ratou na Vualiku, e duatani. Ia, qai dua na ka au taleitaka, Lavo, me vaka na ka ratou vola ratou na turaga oqo. Dina ni so vei keda, au sa dau rogoca eso na vosa e tau ena yabaki sa oti, era vaka me ra cudru se ra rarawataka na turaga talai sa bale. Dua na ka au via vakamacalataka vei keda. E dua na itavi levu e cakava na turaga oqo. Baleta qai cavuta sara ga na turaga talai sa bale. Kevaka au sa na sega ni cakava na cakacaka oqo, sa ra na cakava o ira na vavalagi. Dina sara ga. Dina sara ga, Doctor T. Levu na gauna sa da raica tu ga o ira na cakava na cakacaka, era sa mai yali. Era sa mai takali, sa da mai nanumi ira tu. Ia na cakacaka levu era vakayacora. Ia. Me saga o na talai sa bale, me semata vata. Me cava tu ga oqo, Doctor T. E rua na yasana e Viti sa bera ni caka vei rau na kena sovetaki na nodra yalayala qele. E dina ni ra sa mai vosa bubului tiko vakagusu na kedra yalayala ni qele. Ia me caka na sovea me kilai na yalayala, na ibulibuli ni qele. Sa bera vakayacora. Na yasana e rua ga, o Lau vata kei na yasana na Bukabuka. Dina sara ga. Ena vuku ni cakacaka levu. Au lesu tale mada, Doctor T, ena kena sa tekivu me sa mai caka na vosa bubului sa sainitaki na Veiyalayalati mai Levuka ena ika10 ni Okotova, 1874, e? Sa qai mai cakava na nona cakacaka oqo Sir Arthur Gordon. Me sa tekivu o koya me vakadikeva kece o koya na qele kece o koya era mai tukuna na vavalagi ni voli ena dakai. Vata kei na tavaya ramu, vata kei na ivako, vata kei na ka kecekece ga era veivolitaki kina. Io. Sa qai caka kina na lands claim ena ikatini, ni oti na ikatini ni Okotova, 1874, e. Ena 1876, sa qai mai vakadeitaki kina the first land laws. Koya me qai yavutaki kina na Lands Claim Tribunal, e. Io, eda raica qo na 1878, so bera mada ga ni sucu kina Talai Sabale. O Ratu Sir Lala Sukuna. O koya qai mai vakacavara o koya na cakacaka ya ni nona sa lesu tale mai na vuli. Sa qai mai vakadeitaka na ka vakayacora, e. E 1881, da vakasamataka, 1881 mai na 1874, e viavia ciwa na yabaki ya. E sa qai vakadeitaki kina ni 400,000 na eka na noda qele. E sa qai mai vakadinadinataki na Lands Claim Tribunal me sa mai freehold. Se yacana na Crown Grant, e. Ena 1882, sa qai vakaiotaka na matanitu vakoloni vei ira kece na turaga vulagi, o ira na wekada. Era sa qai mai vakadeitaki kina ni nodra qele, ko na Crown Grant ya, ko na freehold, e. Io, io, ya na taudaku sara ni kuila mai yaco ni sa mai soli o Viti Peritania. Sa qai mai, ia, da qai mai raica ni gauna sa qai mai set up taki kina na Native Land Commission, e. Io, na vuna vei keda na wekada era vakarorogo tiko mai nikua, na vuna e dewa kina na veitalanoa oqo me sa lai yacova na qele, baleta ena vuku ni veicalati ni levu na itukutuku e keirau mai vakadikeva tiko. Koya ni vosota kevaka e sega ni talanoataki yani, levu na itukutuku makawa. Baleta na yasana vakaturaga oqo ra. Ia na veigagai mada ga ya, koya ko ra leqa tiko vakalevu vei levu na wekada oqo, na vuna ra tu kina. Vakabibi o ratou na wekada tu mai ra. Dua na wekada tukuna tiko mai na macawa sa oti, e dua na tikina makawa o Mataso. O Mataso, e? Io. E kau laivi vei iratou e dua na tamani uma ni qele levu vakaitamera. Ia au vakabauta na taudau tiko mada ga ni kuila. Io. E volitaki na qele oqo vei iratou na Melbourne Polynesian Company. Sa qai mai veivoli e muri o Mr Bailey, Mr Bailey. Sa qai mai veivoli e muri. Ia na veivoli sa caka makawa mai. Io, me yacova na gauna oqo, e levu vei ira na wekada era taukei na qele ya ena tikina vakaturaga oqo o Mataso. E sega tu, sega wale ga ni tikina Mataso, e levu. Vakabibi vei iratou na wekada tu oqo na yasana vakaturaga o Ra, e? Io. Sa qai mai caka na ordinance, na 21st ordinance, na 1880, na native land tenure system. Sa qai mai 1882, keda raica e sota vata tiko oqo, e? Vata kei na kena sa mai approve taki na Crown Grant. Me sa qai tekivu kina, ni approve taki ga na Crown Grant, me sa boro damudamu o ira na freehold. Sa qai mai tekivu kina na cakacaka ni Native Land Commission. Me sa qai vaqarai na qele kece o koya sa sega ni wili me freehold, me sa vakalesui tale na qele ga vei keda kece na kawa iTaukei. Sa qai mai digitaki kina na matai ni komisina. E vola tiko na kena ivola tukutuku ena tabana ni iTaukei Trust Board, NLTB makawa, da kila tiko na turaga o Basil Thomson. Matai ni komisina ni Native Land. O koya me cakacaka ga koya na gauna lekaleka ga, 1894 kei na 1890. E viavia lima ki na ono ga na yabaki. 1884. Io, ni vosota, 1894 kei na 1890. E lima ga na yabaki me cakacaka kina o Basil Thomson, e mai sosomitaki koya o David Wilkinson. Eda kila o David Wilkinson koya mai toka i Viti, ni se bera mada ga ni soli o Viti kei Peritania, ena 1892. E mai nona dau ni vakasala toka o Cakobau, Ratu Sir Cakobau, e mai curu mai o Sir Arthur Gordon, me vakasalataki Sir Arthur Gordon, e a nona dau ni vakasala tale ga na turaga levu na Tui Bua, ena gauna ya, o David Wilkinson, e? Sa qai mai cegu o David Wilkinson, sa qai mai tarogi yani o rau na turaga oqo o Maxwell vata kei Boyd, me rau vakayacora na cakacaka oqo. Ia na cakacaka oqo, meu tokarua tale mada na ka e tukuna ya o Doctor T, e? E sega ni cakacaka rawarawa. Na gauna ratou sa soli kina mada kina na mata ni lala, na gauna e cakacaka kina o Basil Thomson, eratou lai cakacaka i liu ina yasana vakaturaga o Nakelo, wili kina o Rewa, ena yasa i Suva mada ga. Nodratou sa qai rogoca na veitalanoa na levu mada ga ni veiba e vakayacori tiko na loma ni yavusa. Ia e dua mada ga na cakau ni cakacaka ni da kila o ira na noda dui turaga, era dui turaga ga e vua na nodra dui vanua, e? Ia. Ia na yasana vakaturaga mada ga ya, ena vanua makawa mada ga o Nakelo. Sa se bera ni lako tale vua na veivanua na loma ni colo, na veiyanuyanu. Era sa veiba tiko mada ga na taukei ni qele. Keitou qele oqo, au sega ni kilai kemudou. Ia. Baleta ni sa mai biu na iwau ni veiraravu ina veikanikani, sa mai sega tale ga ni vakayagataki ena dakai. Era sa qai doudou na veituraga ena veivanua, matanitu vanua oqo, mera tukuna yani, au sega ni kilai iko, oqo na kequ qele, baleta sa sega ni dua lako mai vakamatei iko. Ni ra sa mai veiliutaki tiko na matanitu vakoloni. E a dua na dredre levu eratou raica na mata ni komisina oqo o Basil Thomson. Sa qai ra cakacaka vata kei ira na wekada iTaukei, era kila vinaka na vanua vakaturaga oqo, sa qai tukuna, kevaka e tou vinakata me volai kece na kedra qele ena veimataqali ena veiyavusa, na cakacaka oqo ena sega ni cakacaka rawarawa. Ia e ka dina sara ga. Vakasamataka mada ga mai ya, ni mai taura o koya na cakacaka ena 1894. Vakasamataka. Ia na cakacaka me yacova nikua sa bera ni vakaoti nikua na cakacaka ni kena sovetaki na qele ena rua na yasana oqo, o Namosi vata kei Lau. E sa yaco tiko ga. Mai ciqi loma na talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna. Na cakacaka levu e mai saga mada ga o koya. Ni mai ruba ya na kisi ni sa soli na veitarogi, na vakaveivakadonui, na Crown Grant, na freehold, sa qai mai tekivu kina na cakacaka ena 1882. Eratou mai tekivu na turaga oqo. Sa qai muri sara mai na talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna ena 1922 me mai yacova na 1938, ni mai taura o koya na itutu vaka komisina ni Native Land Reserve. Io. Ia, Doctor T, vakalekaleka sara. Io, baleta ni na ka tale ga eda rawa ni da raica na veika ratou rai tale tiko ga na gauna vakoloni, ni there's no one size fits all. Io. Baleta kevaka da raica tiko na vei keda na taukei da vakarorogo tiko mai nikua, ni da raici Toga, da raici Samoa, da raici Hawaii, da raica tale so tale na veivanua ena wasa Pasifika. E dua ga na vosa, dua ga na turaga, dua ga na vakatulewa. Io, Viti e duidui. Me vaka au vakamacalataka tiko ya. O ratou na Vualiku duatani na nodratou matanitu. O ratou na Ceva duatani na nodratou matanitu. O ratou na Cabecabe ni Siga duatani na matanitu. O ratou na Dromudromu ni Siga duatani na matanitu. Ia ratou sa kila na veiliutaki na matanitu vakoloni, na duidui sa tiko qo. Ia, me vaka na ka au a vakamacalataka e liu ya, sa qai bole na gone turaga talai sa bale. Sa qai tukuna o koya, kevaka e cakacaka dredre, au bolea mo cakava. Baleta sa qai vakasamataka na turaga talai sa bale, kevaka e sega tale ni dua e cakava na cakacaka qo, me vola tukutukutaki na noda qele, na noda qoliqoli, na noda kau, na noda manumanu, na noda ika, na veika kece e votai tu vei keda, era na lako mai na vavalagi, era na qai mai cakava, e sa na qai ca vakalevu sara. Koya na ka au wilika vei na ivola ratou vola ratou na turaga qo. Koya gona kina na cakacaka e cakava na turaga talai sa bale, era kena yacana beka vakaperitania, it was a huge sacrifice. He sacrificed his time, his life, away from his family, me lako wavokiti Viti wavoki, me volai mada ga vakaivola. Veitalia mada ga, even though it's imperfect, nothing is perfect in this world, but he tried his best. Na ka e vola sara tiko ga ratou na turaga, even Derek Scarre, e vola o koya na nona ivola 1980, he tried his best. So da raica o keda na iTaukei, da kalougata, na noda iqoliqoli, na noda qele, na noda kau, e volai tu vakaivola. Kevaka mani yaco e muri e dua na veidredreti, se na veilecalece, na veileti, at least we have a source to go back to. Baleta kevaka da raica na veivanua ena Pasifika, e levu na veivanua ena Pasifika oqo e sega ni volai tu. Hawaii mada ga oqo sega ni volai tu. Sa kau laivi kece vakadua vei ira na nodra qele kei na nodra kaukauwa. Kaukauwa. Koya gona kina vei keda na iTaukei, whatever we have now, we hold on to it. We don't lose it. Au via tokona ga na ka o tukuna Doctor T, na nona mai cakacaka na talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna. Eratou sa vakadeitaka mai o rau na kovana qo Thurston vata kei Sir Arthur Gordon. Me cakacaka vata kei ratou na turaga Basil Thomson, o David Wilkinson, Maxwell Boyd. Au sega ni cavuta wale ga na yacadra na turaga ni valagi. E levu na wekada iTaukei era mai cakacaka vata kei ira, baleta ira qori sega ni ra cakacaka rawarawa. Ni ra lako na veivanua sega ni ra kila tu e dua na tamata. O ira sara ga na iTaukei ko ra cakacaka vata kei ira, ko ra solia tiko vei ira na ivakasala. Io. Ia au kaya ga Doctor T, mo tokona ga na ka o tukuna. Kevaka e a sega ni viritaki na yavu taumada na vatu me mai tekivu na tabana ni veitarogi vanua na Native Land Commission ena Ordinance 21 ni 1880, o keda na kawa iTaukei eda sega ni tiko nikua. Era sasaga tiko na veimatanitu me yacova koya na matanitu lako tiko qo. E saga me ra mai vakavalata na vatu qo. Ena sega ni vakavalata rawa. Baleta sa viritaki tu. Ena sega ni dua na me, era na mai bulia wale ga eso na lawa i delana, na policy. Me ra veisautaka vaqo, me ra veisautaka vaqo, me ra veisautaka vaqo. Ia na vatu sa viritaka mai ya na talai sa bale vata kei iratou na kovana, era rai sara mai vakayawa. Sir Arthur Gordon, mo kaya vei keda ena yakavi nikua, ni vosota kevaka e bibi na neirau veitalanoa nikua, me rawa ni da kila tiko vei kedatou na wekadatou na maqali ena yasana vakaturaga o Ra. Levu vei keda era sa tagi tiko nikua. Era sa tagicaka tiko na veitukutuku qo, na kena veicalati, na kena mai kau vakailoa Na kemudou qele na noqu mataqali. Wili kina na vanua vakaturaga o Vatukaloko. Veika e yaco vei iratou vata kei na veitikina toka i Malo. Me lai yaco kina na Seivou, me lai yaco ena Korotuba, me yaco kece vakadua na veivanua kece ya. Na veika me vakayacori ena vuku ni veilecalecavi mai yaco. Ia, na noda tagi ena sega ni na, ena oti mai dua na gauna. Na noda sasaga. Ena rawa ni me kakua vakadua ni da tukuna, sa cava nikua keitou sa sega ni rawata dua na ka. Me tiko vei keda na yalo ni bolebole. Ni keda qele e rawa ni vakalesui mai. Me vaka e cavuta Doctor T, keitou e voleka na yabaki 16 mai Niusiladi. Keitou lai yabaki tolu mai Australia. Keitou sa mai yabaki tolu qo i ke. Na veivanua kece ga o ira na tauvanua, na taukei ni vanua, na vanua tolutolu qo, Australia, o Niusiladi vata kei Hawaii. Sega ni dua na qele era taukena tu nikua. Ya na noda, vu ni noda tiko na iTaukei Viti, koya da kaya kina e matanitu kalougata beka na yasai vuravura. Na noda matanitu ena veika era mai vakayacora ira na wekada qo. Ira na wekada yaga vulavula, era yalodina, era sega ni mai kocota me ra rawata dua na ilavo, era sega ni mai kocota me nodra na itutu, era sega ni mai kocota ira me volitaki na qele lesu vei ira, sega, era vinakata ira me vaqaqai na ka dodonu. Kevaka e freehold, volitaki na cava? Sa qai mai caka na Lands Claim Tribunal ya ena 1876. Me cava na mai vakacavari ena 1882, me sa qai silitaki kina vakadua na qele voli vakadua se na freehold. Crown grant. Ni oti na 1882, sa qai tekivu ya na veivaqaqai ko na cakacaka levu. Me mai vakayacori kina me laurai na noda mataqali, noda tokatoka, noda yavusa, noda yavutu, noda matabure, na noda genealogy kece vakadua. Me vakayacora na talai sa bale, me mai vakacavara o koya. Na cakacaka, sega ni mai vakacavara ga o koya, ni mai oti o koya, e toso tiko ga na cakacaka ya me yacova nikua. Dina sara ga. Au via kauta lesu tale na 1875, e? Ena qai mai talanoa kina o Doctor Robert Nicoll, e? 1875, na 6 na kaloko na gauna mai Viti. Ia, me tekivutaka mada ga na veika da veiwasei kina nikua, ni se bera ni cabe yani Viti o Sir Arthur Gordon, e sa lako yani vua dua na ivola. Se ni o koya biubiu tiko mai Trinidad and Tobago. Sa gole yani vua na ivola mai vua na Ranadi, Queen Victoria, me sa biubiu mai Trinidad, me sa gole yani Viti. Qai koya biubiu tiko yani na ikava ni Maji, 1875, sa lako yani vua dua na ivola. Sa volavola yani vua o Carnarvon. Carnarvon e dua koya kovana tiko beka mai Viti. Se dua vei ira na cakacaka tiko beka na matanitu vakoloni, 1875. But se qai soli oti sara ga o Viti Peritania na gauna ya, 1874 October, e? Io, sa qai vola gona o Carnarvon vei Gordon na ikava ni Maji 1875. Sa qai kerekere o koya, qai tukuna o koya vei Gordon. Qo na o quote-taka, e? Tukuna o koya, "Devise a land system of administration to disturb little as possible." Ya mada ga, sa gole sara ga mai na vola kerekere mai vei iratou mai Igiladi. Qai gole mai o Sir Arthur Gordon me mai kovana. E kerei sara ga vua me kakua ni yavalata na noda qele. Dua mada ga da raica na kalougata levu. Kalougata levu. Sa volai sara ga mai vei koya. Qai yaco mai o koya na vula o June ni 1875. Sa tekivutaka sara ga o koya me sa vola tukutukutaki ka me volai na land owning units i Viti, e? Koya vaka au a vakamacalataka tiko e levu ra kaya, se keitou sega, keitou na mataqali. Keitou yavusa ga, se matabure. Io. E, se bito. Se yavutu. E yavutu. E duidui na kena icavucavuti. Ia, na ka ga sa qai tukuna na, o iratou na vakaitavi tiko na gone liu ya. Ke vakauasivi sa qai mai cavuta na turaga talai sa bale. Veitalia kevaka e so na ka e veicalati, se so na ka e sega beka ni semasema vata. Sa dua mada ga na itavi levu ni kena sa volai rawa. Ka dina sara ga. Dua na kalougata levu vei keda. Ia. Ia, sa mai vaka e toso vakalailai na veitalanoa qo ni keirau a nanuma tiko me keirau veitalanoataka na oral history, e levu na itukutuku makawa. Ia. Io. Dua na mada ga i Rakiraki. Io, e baleta ni 20 tiko na tikina. Na tikina, io. Keirau sa digitaka mada ga me keirau gade mada ga i Rakiraki nikua. Io, io. Me da veitalanoataka mada ga na veika e yaco. Io. Ena tikina o Rakiraki. Donu. Qai laurai na macawa ka tu mai, na qai sureti mai dua tale na wekada mai Vatukaloko, me na qai mai veitomanitaka na veitalanoa, e? Donu. Me baleta na dredre eratou sotava. Au lesu tale, Doctor T, me vaka ni ra vakarorogo tiko mai eso na wekada qo, na noqu vakavinavinaka. Da vakavinavinaka vua na Kalou, eda sa qai mai kila qo ni ra lako mai o ira na italatala era kauta mai na lotu, me da mai kila na Kalou qo Jiova. Vata kei na ivakavuvuli eda sa mai kila, ni kevaka eratou a sega ni cakava ya, me vakalawataki na Native Land Commission, sa qai caka na Native Lands Act, na yavu ko e tu ya. ke ra lako mai na veiliutaki, ke ra mai vakayavalata na ka. Me vaka tale ga kina na veimatanitu sa oti, me veiyacovi na veimatanitu qo. Ke ra mai yavalata, ke ra rawarawa nodra takaliraka mai vei keda na noda dodonu me da taukei na qele. Io, qai dredre, qai sega ni rawa. Rawa ni ra vakama na vale. Rawa ni ra cakava na ka kece kece era via cakava me kauti keda kece na noda, kauta tani kina na noda kaukauwa vakaitaukei. Io, na keda qele sa volai oti. Io. Ena sega ni rawa ni dua. Veitalia the working document, na policy e sa qai mai tarai ena dela ni yavu oqo. Io, na working document ga, oti ga, ena oti. Dua tale na matanitu ena lako mai, ena veisautaka dua na ka. Io, na yavu sa viritaki oti. Ena sega ni rawa ni dua vakayavalata. Da marautaka tale ga vei Sir Arthur Gordon na nona gole mai na 1875. Ena nona cakacaka vakaukauwa me taqomaka, me vola vakaivola na noda qele kei na noda iqoliqoli. Ena 1880 gona sa qai mai vakaukauwataki kina ko na Native Lands Ordinance. Sa qai gole tiko mai kina na gagadre ya mai na 1881, me sa na vaqaqai o ira na qele ko ra voli tu vakailoa. Koya na gauna oqo ko sa ra freehold tu, vei ratou na yasana mai ra, sa qai raici tiko o nananu i ra, o nananu i cake, o rau freehold tu. Malaki. Malaki. So na tiki ni qele vei ratou. Da qai lako na case study, da qai raica kina, but na veitalanoa momo oqo, io, me rawa ni da raica tiko na vuna e bibi ko me da lesu tale kina na veika e yaco taumada ena gauna e sa sainitaki kina me soli o Viti i Peritania, e? Na yavu ya ko era cakacaka mai kina ira na kovana. Me mai yacova na gauna nikua. Io, ko gona tale ga au via vakamacalataka, Lavo, na bibi ni nodratou gole tiko mai na vakadidike o ira na dau vakekeli. Era lako i na yasayasa vakara, eratou gole i Vuda, eratou gole i Nadroga, ia eratou kaya tiko ga eratou, keitou na gole tale i ra. Me laki sema kece mai na italanoa kece, me da kila ni na noda italanoa makawa, me baleti na kauvadra. Ni vuqa na veitalanoa era vakasokomuni tiko mai, e, mai na 19 18 ya. O ni cavuta mai a 1901 kei na 1918. E levu ga na isema e gole tale tiko ena kauvadra. Koya na vuna ratou qai gole tiko mai kina o ira na dau vakekeli ni ka makawa me ra vakadinadinataka. Qo e dua dina na koro makawa se italanoa wale ga. Ena qai mai tomana kina o Robert Nicoll. Ena qai lesu tale mai o Paula Qereti. Baleta ni da veidutaitaka tiko na vosa, na itukutuku makawa kei na vakekeli. Vinaka vakalevu, Doctor T. Isa, ni bula vinaka, ara na yadra. Vinaka, vinaka na vakarorogo tiko mai. Io, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na ivatavata qo. Io, ni bula, ni bula vinaka. Io, ko gona kina keirau nanuma me keirau gole mada ga ina tikina o Rakiraki. Me keirau laki rai kina baleta ni o na vakamuria tiko ga na yavadratou o ratou na dau ni vakekeli, archaeologist, e. Baleta ya na noqu tabana ni cakacaka, e. Ratou mani gole kina, dua tale ga na turaga qo o Jack Golson, turaga ni Merika, vaka tale ga kina o Aubrey Parks, turaga ni Australia. O Aubrey Parks, koya na 1964, o koya a laki district officer tu i Rotuma. Nona sa lako i Rotuma, sa qai lai vakumuna tiko mai kina o koya mai Rotuma na nodra itukutuku makawa. Sa lai vakumuna mai na nodratou meke, na nodratou vucu, na nodratou tukutuku me baleta na nodratou veitosoyaki na nodratou qase, qo ira mai Rotuma, e. Sa qai vakasamataka o koya ni so tale ga vei ira na qase mai Rotuma ni ra talanoa tiko, era sema tale tiko mai Viti. Sa qai gadreva na turaga qo, Aubrey Parks. Au ni oti qo, au sa na gole i Viti meu laki vakamuria tale na veitukutuku au mai kunea tale qo i Rotuma. Da vakavinavinaka kina vei iratou na veiwekani mai Rotuma, Marieta Rigamoto sarasara tiko mai qo, o Ravai, vinaka vakalevu sara vei kemudou na wekada tu mai Rotuma, ena nomudou vakacilava tiko na cina ni veitalanoa qo, ena nona vakamuria lesu tale mai na turaga qo o Aubrey Parks na ilakolako me lesu tale mai o koya. E tolu na vanua a gole kina nona cakacaka, gole i Ra, na yasana o Ra, ena tikina o Vuda, ka gole tale ga o koya i Yasawa. Ena nona vakamuria tiko mai o koya eso na italanoa makawa, e. Da qai raica gona kina na myths and legends and oral history, they still play a very important part in anyone's history. Io, me vakadei tiko ki vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai nikua, e sega ni kena ibalebale ni beci kina na itukutuku makawa na veidela ni yavu. Ni maroroi tiko na nomuni itukutuku. Io, ni taura matua. Kua ni da kaya me sa lako ga mai dua, o, sega ni yaga na itukutuku qori, sega. Tukutuku qori e bibi. Ni mai sema vata na veitukutuku kece sa qai rawarawa kina ni da kunea eso na ka, e? Me ra da vukei ira kina na wekada. Dina sara ga. Dina sara ga. Koya qai gole gona mai kina o Professor Edward Gifford vata kei Professor Jeff Clark. O Gifford turaga ni Merika, o Jeff Clark turaga ni Niusiladi, sa qasenivuli tiko mai na Australian National University. Sa qai gole gona kina o koya i Navatu. Lai cakacaka sara ga kina vakalevu o koya eratou na yavusa o Namotutu. Da qai raica kina ya na vanua o Navatu, ke da raica tiko na vakadidike ni tikitiki ni kuro. O Navatu is also one of those faces, e? Tiko Sigatoka, sa qai tiko Navatu, sa qai tarava sara o Vuda. E, Vuda face. So those are the pottery phases. PHASES, e? Ia. Da qai raica kina na bibi ni vakadidike me baleta me ratou mai semasemata kece na veitukutuku sa vakasokomuni rawa mai kei na nodratou laki kelikeli ina vatu. Ia, dua na ka au taleitaki Rakiraki gona kina, Lavo. Ia. Ni o Rakiraki e sema na nodratou italanoa ena Kauvadra, vakadua i wasawasa. Sa dina. Dua na ka ya e talei kina na vanua oqo Rakiraki. Ia. Qai tukuni tale ga ni ratou voleka tale ga ina vanua na Kauvadra. E tiko tale ga na nodratou isema ena yasayasa vaka-Ra. Ia. Ia, dua tale ga na ka ratou qai raica ratou o Rakiraki, se na yasana o Ra. E dua tani sara mai vei ratou na vo ni matanitu, ko ratou sa tiko tale ga ena gauna ya. Sa dina. Ratou vola tale tiko ga vei ratou na valagi qo, Peter Franz, Timothy McNaught vata kei Derek Scarre. Ia. Na matanitu vanua o Verata. Ia. Matanitu vanua o Bau. Right. Matanitu vanua o Rewa, kei na matanitu vanua Cakaudrove. Ia sa bera kina na yasana ko tu qo. Se bera, qo lesu tale tu 1829. Right. Se bera mada ga ni ratou cabe mai na talatala. So this is pre 1829, eratou matanitu vanua kaukaua sara tu ga qo. Se bera mada ga ni lako mai o Sir Arthur Gordon. E? Ko ratou na vanua qo. O vakatulou saka tiko yani vei ratou na veivanua kece qo, Verata, matanitu o Verata, matanitu o Bau, matanitu o Rewa, kei na matanitu o Cakaudrove. Ia ni qai veidutaitaki ratou qo, ni da raica toka na vakaViti, vaka they like on the east, e? Ia. On the eastern side. West, it's a different story. Very special, very, very special. Ia na yasana o Ra e vaka me tukuni tu o ratou tiko na Midwest, e? Yes. Midwest o yasana o Ra. Dina sara ga. Sa dina. Ia qai dua na ka ratou raica tale ga na vakadidike qo, o Aubrey Parks vata kei Geoffrey Clark. Na vuna ya ratou lesu tale mai kina. Me ratou mai vakadidike i Navatu. I Ra, e? Ni ratou qai raica gona kina, there was less stories recorded when the Europeans were there. E, da qai raica ya? So we have to ask the question, why? Why was not a lot of information, history recorded in the province of Ra? So something was happening. Ia, dua na, au vakabauta, Doctor T. Ia. Kevaka era na macawa mai qo, ni ratou na lako tu na wekadatou mai Naitasiri, e rawa ni kerei mada vei ratou e rua tani na macawa. Me ratou vakayagataka mada tale na wekadatou mai Ra, me tou talanoataka vakavinaka na so na veika e vakadikevi. Ia. Nodrau sema vata na oral history vata kei ira era mai vakadikeva na itukutuku makawa, prehistory, e? Yes. Da kaya. Da qai raica, see, that's pre 1829. Right. Ia qo sa da qai gole mai qo tu post 1874. E? Sa qai vakamacala tiko o Lavo from 1901 to 1918. Ko qo dua na ka e dau kamikamica kina vei keimami na dau vakadikeva na veika makawa. Ni da raica na tiki ni siga. E, ni da raica na tiki ni siga, na yabaki, da qai raica kina, oi, so tale na ka e yaco tiko ena loma ni vanua oqo. Da qai raica kina gona ya na veika e yaco tiko na yasana o Ra. Kamikamica. Ni da mai vakarogoca, dina ni sega ni levu na nodratou itukutuku makawa. E rairai sa kena gauna oqo vei kemuni saka na turaga, marama bale ena vanua o Ra. Kevaka e se tiko so na nomuni itukutuku, me vakasokomuni sara ga ena gauna oqo. Vei kemuni na tabagone, o ni cakava tiko beka nomuni koroi ni vuku ena tabana ni history, se na tabana ni sociology, se archaeology, mo ni vakasokomuna vei ira nomuni qase ni ra se bula tiko na gauna oqo. O via kaya, Doctor T. Me kuri ni tukutuku raraba o koya sa tiko vei na Native Lands Commission. Io, au kaya, Doctor T, na levu na wekada sara ga qo mai na ratou maqali mai Ra, era tiko na nodra itubutubu na mataivalu tagane. Sa ra lai vakavuvale. Ra dra veitalanoataka vei ira na luvedra so na tabana ni vuli qo. Dina. E, mo nomu ikaukau lesu tale i Viti. Cakava so na vuli qo, anthropology, ra na caka archaeology, ra na caka museum studies, e, na history. Dina. Me ra cakava kina na nodra vuli. Me nodra ikaukau lesu na nodra yasana. Dina sara. Vakaturaga, e? Io. Da qai raica tale ga kina na nodratou vosa, sa mai vakamacala kina vakalevu o Paula Qireti. Da raica toka ena mape, da raica toka na mape qo e Lavo, na mape kei Rakiraki. Rau sa toka ravita sara toka ga yani na yasana o Ba se na vanua o Tavua. E, na nodratou vanua o Bila. Io. Da qai raica na wasewase ni nodratou vosa na wekada tu mai Rakiraki. E via duidui toka vata kei na nodratou vosa ena yasayasa vaka-Ra. E sa veiveisau toka so na vosa. Ena biuta ga vei Paula Qireti sa vosa kina macawa sa oti, e. Rogorogo vinaka, baleta so na vanua e tiko nodra gato. So e sega na gato. E Lavo? E vaka toka na gato na, e? Io. Io, rogorogo vinaka e ni da rogoca, e Lavo. Auria Sewa. Io, vinaka vakalevu. O Joni Tuiqali, e tau, io, tukuna o koya, ratou sara ga na bure me vuli ni tu. Sa dina. O Verata, o Bau, o Rewa, vata kei Tovata. Io. Qori sara ga, vakamuria sara tu ga mai na vanua ya, e? Io, tomana sara nomu talanoa Lavo, me taura ga de me da ni Rakiraki. Io, na veika e ga e dikevi Rakiraki, Aubrey Parks, vakabibi na nona cakava na nona vakekeli, kei na nona vola koya na nona thesis, e? E dua na ka e talei kina na nona lai vakataroga tale o koya vakamatalailai na itukutuku makawa. Baleta na kauvadra, na kena isema vei iratou na matanitu qaqa qori. Vata kei na isema e lesu tale ena yasana vakaturaga o Bua. Baleta ni dau caka na veilecalecavi qaqa, ra dau toso, era dau toso ga vua na kedra isema, e? Ia, sema vakavanua, sema vakadra. Ia, kevaka da lai raica mada ga na vanua, o na matanitu vanua o Rakiraki. Io. Na nodratou yavusa, eratou yavusa turaga tiko ena tikina o Rakiraki, o Namatutu, na tikina makawa. Me vaka sa cavuta ya, e? Na kedratou, nodratou iliuliu vakaturaga, o Tu na Vitilevu. Sega ni Tui na Vitilevu. Tu na Vitilevu. Io. E ono na yavusa e tiko va na yavusa qo e ono, e? Ena va na koro. Io. Ena tikina makawa o Rakiraki. Io. Da qai raica na kena itukutuku na ka vola o Aubrey Parks ni ono na yavusa. Matai o Namatutu, na nodratou iliuliu, koya qase taudua. Sa qai tarava o Navuavua. Sa qai yacova sara yani o Cakova, o Natiliva, o Wailevu, vata kei iratou na wekadatou ratou toka i Malaki. Na yanuyanu o Malaki. Ia o ratou qo ratou dua tiko ga na veitacini. Ia, ka me vaka eda dau kila ga ni yaca ni noda yavusa, kevaka tolu se va se lima na yavusa, o ratou tiko ga na veitacini ya. Eratou sa toso, e? Toso na nodratou veitacini, sa ra lai lelevu, sa ra lai wasewase vakamataqali. Ia. E tukuni ni tikina makawa o Rakiraki qo, na nodratou iliuliu sara ga na cavuti vakaturaga o Tu na Vitilevu, e? Ena yavusa o Namatutu. Io. E nodratou gone dau tiko na yavusa o Malaki. Na yanuyanu o Malaki. Io. E nodratou itavi me ratou lai qoli, me ratou rawata mai na vono. Ratou gone dau, e? Ratou gone dau. Io, ratou sa na vono qo, ratou sa qai solia vei Tu na Vitilevu, o na turaga ni yavusa ni Namatutu, me nona ikaukau vei Degei. Degei na nona itikotiko me uluda mai na kauvadra. Kevaka e tei na vudi me sa matua, ena kau na vudi. Kevaka e caka na vula isevu, na uvi levu taudua, e dau lai sevutaka o Tu na Vitilevu vei Degei. Ena kauvadra. Ia da qai raica qo ni lako mada ga mai na turaga ni valagi qo, e mai cakava koya na nona vakadidike, e lesu tale koya na itukutuku makawa. Me rawa ni raica koya na kena isema. Koya ka bibi gona kina vei iratou na wekadatou ena yasana vakaturaga o Ra, na itukutuku makawa ni sa kila tiko na nomuni dela ni yavu, ni katona vei ira na nomuni qase, ni veitalanoataka, ni vola, ni maroroi tiko. Era na lako mai eso na mai vakekeli vakadidike. Na italanoa ga ya, baleta na ka kecekece era mai vakadikeva o koya, era na semata ga na itukutuku makawa sa tiko. Tukutuku raraba, tukutuku ni tabana ni veitarogi vanua, era qai lako na veidela ni yavu. Me ra lai vakaturaga vakacava e sema na itukutuku qo. Sa ra qai lai cakava kina na nodra vakadidike se na nodra semasema, e? Me ra ni toso kina na noda kila ka, me yavuta kina eratou lako mai vei, se cava ratou mai tiko kina i ke, na vanua nodratou lako mai vaya, e? Io, e sa qai na kena vakamacala ga, da sa kila tu ga, da, Doctor T, ni yavusa turaga o Namatutu, e lima gona da sa kila gona na luve i Degei, ko ratou sa qai mai vakamacalataki na kedratou irairai, e? Io, e sa qai cavuta na tabana ni veitarogi vanua, e dua na ivalu sa qai yaco mai Rakiraki. Me cavuta toka o Aubrey Parks na Rakiraki War, e? E kila ni da tiko ga vakaviti, da sa da kila, e veiyasana vakaturaga e Viti, era tiko ga na veitacini sa ra veisei. Era veiseitaki e levu na ka. So na itutu sara ga era veiseitaka, e? So na itutu. Baleta so na gauna ra dau lesi me lai buli o koya gone. Io. Eratou se tiko na qase, sa tukuni me lai buli o koya gone. Io. Vica na itukutuku keirau vakasokumuna mai, vica sara ga na veivala. Io. E yaco gona baleta ni lai buli o koya gone, se ratou tiko ratou na qase. Io. Io. Se so na gauna e veivalataki na niu. Se so na gauna na vuaka nei dua, e dua lai vakamatea. Se veivalataki na yalewa. Na veika kecekece ya ni da raica na tukutuku ni veitarogi vanua, na vu ni nodra veisei ke vaya, e. Se rau valu e dua, rau mai kere valu i ke, o lai tokoni vata kei koya, sa ratou lai rogoca ga ratou na veitacini, ratou sa dau veisei. Veisei koya na ka e yaco vei ratou na veitacini oqo. Ia. Vei ratou na lewe ono na veitacini ena yavusa oqo o Namatutu, e. Ia. E tukuni na kena italanoa, Doctor T. O dua na turaga qo na Ereere. Era na kila vinaka na wekada mai Rakiraki. Ia. O na Ereere, o koya e lako mai o koya ena yavusa o Tui Namu. O Tui Namu o koya e gone vei Tui Nakauvadra. Ia, ena yavusa o Namututu sa qai tiko o Tui Namu. O koya e gone vua. Ia, o koya sa qai vakavuna e dua na veileti me ratou veivala vakaveitacini. Rau sa qai to o Tui Namututu, o Tui Navitilevu, me rau to vata kei Vusatabua, ena mataqali Vusatabua, e? Na kena nodratou iliuliu o Kelei. Rau toka rau, ratou sa qai veivala vata kei koya qo. Ia, e tiko i loma na Ereere. Sa qai, na vuku ni veivala qo sa qai vakavuna me dro o na Ereere me sa lai toka mai Malaki. Nona lai yaco Malaki o koya sa qai vakasokumuni ira na wekana. Sa qai kauta na tabua, ia na Korotubu, ia na Mena, ia Ovalau, ratou sa qai veitokoni mai kina mai Nalawa, Saivou vata kei Naroko, me ratou sa valuti rau na veitacini. O Tui Namututu vata kei Kelei ena mataqali o Vusatabua, e? Ia. Era na kila tiko mai na wekada, era na rogoca tiko na veitalanoa, na ivakadidike, e? Io, rogorogo vinaka na italanoa makawa vaqo, e? Io. Kila vuqa vei kemuni o ni semata tiko mai na veitalanoa. Io. Ena yaca ni nomuni yavusa, e yaca ni nomuni mataqali. Qo so na italanoa makawa, e? Io. Ni vuqa vei keda da sa vaka da sa guilecava beka, se da sega tu beka ni da kauwaitaka. Ia, ka bibi vei keda na qase cake da vakarorogo tiko mai nikua, me da wasea vei ira na luveda kei ira na makubuda. Ia, ni sa qai caka na veivaluvaluti qo, ia na nodratou turaga tiko mai Tui Namututu, o Udreudre. Eda sa kila na italanoa kei Udreudre. Ia, o ratou na mataqali o Vusatabua, o Kelei. Sa qai caka na veivala, sa qai biubiu o Udreudre. Ia o Udreudre o koya e vasu tiko o koya i Vatukaloko. Na vanua i Vatukaloko. Io. Sa ra qai dro, ra se na kena vo ni veilewe ni yavusa ena dui veivanua, so ra lai yaco sara i Bua. E so ra veiseyaki tale ena veitikina makawa, matanitu makawa o Ra, e? Ia. Sa qai na vanua na vakabulai o Udreudre, baleta ni vakawatitaki dua tiko na turaga levu ena yasana vakaturaga o Ra, o Ratu Bolobolo. Na ganena e oti Udreudre. Ia Udreudre o koya na nodratou liuliu na yavusa turaga o Namututu. Ia. Sa qai ratou maroroi koya toka ena vuku ni nona vakawati vei Ratu Bolobolo. O na Ereere, o koya na, koya gone, koya viavialevu ratou vakavuvale. Sa qai dro koya i Bua. Me rawa ni, me kua ni yacovi koya na nona cudru waqawaqa i tamana. Mai Degei, ni sa rogoca Degei mai Nakauvadra ni ratou sa veivala na veitacini, sa dua na ka na nona cudru. Sa qai tukuna o koya, o cei e vakavuna na veivala oqo? Sa qai tukuni o na Ereere e vakavuna na veivala. Sa qai dro gona o koya i Bua, na gauna e lesu tale mai kina o koya, e mai toka o koya i Natiliva. Vei ira na wekada mai Navutulevu, e mai toka kina o koya ena yasana vakaturaga o Ra. E oti sa qai kerekere o koya me rau sa veiyaloni vata kei Udreudre. Rau sa qai veiyaloni kina o Udreudre, na Tui Navitilevu vata kei na Ereere. Ia. Sa mani toka ke o na Udreudre, sa mani kila o koya ke o tiko ke, ena mani yaco tale na leqa. Sa mani gole o koya, lako ena vanua e vasu kina. Na vanua o Vatukaloko, e. E lai toka kina, e tukuna kina na nona itikotiko Vugale, e volekati Drauniivi. Ia. Sa ra qai lai toka vata, e oti sa qai toki, sa qai lai toka i Cakova. E Cakova koya eda kila tiko nikua, na vanua ena Ra kei Navuavua, vata kei Navutulevu, na koro Navutulevu. E toka tale ga kina na nona kena ibulubulu. Na turaga oqo na Udreudre. Toka ga kina me yacova oqo, e? Me yacova nikua. Io. Ia, wale sara ga vakacaca, Doctor T. E so na itukutuku o raica ena yavusa mada ga oqo Namututu, e? Io. Sa qai mai yaco so na veisorosorovi, na veileqaleqati, sa mai oti, sa ra mai tiko yani, sa qai vinakati me buli e dua me nodratou turaga o Tui Navitilevu. Ia. Sa qai mai lesi gona o ratou na yavusa oqo, na yavusa o na Ereere, o cei oqo, o Tui Namo, me ratou sa turaga, me ratou buli iratou na turaga. Sa qai soli vei iratou na itutu, yaco na veivakameautaki, sa qai mai buli kina na luvena gone duadua, o Udreudre, se o Tui Navitilevu, sa qai mai buli kina o Naduva, na luvena gone duadua. E sa qai buli o koya, e tukuni vakatoka na kena vakamacala, ena vatu turaga. E dua na vatu e toka voleka ena Viti Levu. Ena ucuucu ni toba ya. Ia, ia. Koya e toka kina nikua. Ke o raica na veiwekani e dau tiko vei iratou mai na korotubu, Ratou tiko mai kina dua na yavusa na Viti Levu. Eratou sema tale tiko mai Namatutu, e. Ia, e nodratou iliuliu tiko gona na yavusa turaga o Namatutu ena vuku ni veitalanoa. Lailai lekaleka sara ga ya. Totoka. Ia. Sa vakavinavinaka tiko mai qo e vica o Buna Rokoloa. Bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai. Akisi Ellison, isa. Io. Bula vinaka. Io. Tukuna tiko o koya turaga yalo kaukauwa e vakavuna na ca kece ga na loma ni vanua o Rakiraki. Isa. Vinaka vakalevu, e? Io. Kali Daunivakasala, bula vinaka, Kali. Io. Vakamacalataka tiko mai qo o koya na archaeological site, e? Io. Site number 16, o Namatutu. Namatutu, io. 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 Vakavinavinaka gona kina vei iratou kece o Edward Gifford, io, o Aubrey Parks, o Doctor Jeff Clark, ena nodra soli tu na nodra gauna, e, me ra lako mai, me ra mai kelikeli, ra mai vakasokumuna na veitukutuku makawa qo. Qo Edward Gifford sa leqa. Io. Sa leqa o Aubrey Parks. Sa ra qai biuta tu mai na nodra mape ni vakadidike, na nodra ripote. Keda na gauna nikua da sa qai yacova mai na gauna me da gole yani na archives, se na library, se na museum. Da qai lai vakelia mai na itukutuku vaqo, me da qai veiwaseitaka, da vakavinavinaka, e, vei ira. Kevaka sega ni ratou a mai vakekeli, se ratou mai raica e lavo. Io, io. Ke o rai ni da mai raica tu na mataqali tukutuku vaqo, se cava nomu nanuma? Donu vinaka, Doctor T, io. Au vakasamataka tiko ni nona lako o Aubrey Parks me lai cakava na vakadidike qo. O koya e lesu tale vei ira na qase ena koro. Vakabibi na yavusa Namatutu, vei ratou kece na lewe ni ono na yavusa ena tikina makawa qo o Rakiraki. Me ra lai veidutaitaka mai kina na itukutuku makawa qo kei na itukutuku raraba kei na ka sa ratou mai katona tu na tabana ni veitarogi vanua. Io, dina sara. Io, me vaka sa tukuna mai na wekada qo, ra sa qai laurai kina eso na yavu makawa. Ena yavusa ena koro ya, e. Io, mai Rakiraki, e vakabibi mada ga na yavusa levu qo Namatutu. Sa qai mai taura tiko kina na itutu vakatu na Viti Levu nikua. Ena kawa nei Udreudre. Eratou vasu vakakaloko. Sa. Io. Totoka, totoka vaka. O Udreudre da kila vinaka na kena italanoa. Vei ira kece na ra lako mai ira na saravanua era dau via raica. Io. Na kena ibulubulu o koya. Ni turaga kaukaua. O, vairogorogo. E, sa rauta beka me so vei ira na vavalagi era na rerevaki koya. Baleta ni se bera ni ra yaco mai sa rogo yani na kena italanoa, e? Italanoa, io. Io. Totoka. Na veitukuna na veitamata kece kania e maroroya toka na nodra qavokavoka. Io, dua na kena ivananumi, dou biu tu, dua na vatu. Dua na vatu. Io, me kilai qo, dua, rua, e, na dua na tamata e tabusaka yani e kania, e. Sa dina. Io. Qai wili beka sa viavia 900 beka vakacaca na vatu se tu. So sa ra qiqi tu vaqo. Rairai ni veisivita beka 1000. Ya na ka era vola, e? Bale dua na turaga rerevaki qo. O, io. Wow. Tamata qaqa, e? Io, tamata qaqa, era kila vinaka toka o ira na, io, o ira na dau mai vadau ni vadidike. Io, totoka vakaoti. Veitalakau vinakata mo wasea Lavo e so na itukutuku tale me baleti Rakiraki. Vakabula sara tiko vei kemuni na veiwekani ena tikina o Rakiraki. O ni sema tiko mai na veitalanoa nikua. Sa cavuta tiko mai dua na wekada qo, Kali Daunivakasala. Ni kawa i Naudreudre. Koya lako mai kina ya o cei, o Naduva. E sa mai Kawaboko. Oi. Io. E sa qai bula tiko ga o Naduva na nona matabure o Vaividi. O Vaividi. A, dina. He's the only surviving tokatoka edaidai. Isa. Isa, vinaka vakalevu, vinaka Kali. Io. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa dina. E vica tale na koro au nanuma mo wasea qo Lavo, so na kena italanoa. Donu. O na Korokula. E, dou bula mai na Korokula. Io. Qo e vica ga na kena yacana vakadavu. Interesting facts. Sa dina. In Rakiraki. O, io. E, sa na cavuta mada ga interesting facts. Sa na vosa mada ga vavalagi. Baleta ni ratou vosa vavalagi, eratou na wekadatou mai ra e liu. Io. Qo sa na vosa tale ga vavalagi. E? O ratou lagasere vavalagi. Io, lagasere vavalagi, sa na vosa vavalagi. Okay. Bera ni tautauvata. Io. Matai ya o na Korokula, na koro, na Korokula. E tiko kina e dua na nodratou yavusa na yacana o Aisokula. Sa dina. Ia, na yavusa oqo e sema tiko i Namatutu. Ia, ka yaco i muri sa qai sema tale tiko ga kina qele o Natokea. E, totoka, e? Da raica, da kila na Aisokula, tiko na yavusa na Aisokula mai Cakaudrove. E, da qai kila ni na veiwekani e sema tu, e, ena vuku i ra, tou vakayagataki Rakiraki tiko qo me kena case study, e? Io. Ni toka ga vaqo Rakiraki, sa da raici Vanua Levu ni sa ciri toka mai sa na dua, e? Dina sara. Ena sema toka ga na veiwekani, era na lako yani wai, ra soko yani, soko mai ratou mai Cakaudrove, soko mai ratou mai Bua, ratou mai Macuata, lako yani o ratou mai ra, e? Ia, Na koro o Togovere. E, sa dou bula mai Togovere. Ara na yadra vei kemudou na wekaqu mai Togovere. E tiko mai Togovere e dua na yavusa o Namacuku. E, Namacuku. E sema i Vatukaloko. E, qo so na kena itukutuku. Sa dina. E volai, e, na kena ivola. Vakauasivi na nona mai vakadidike o Aubrey Parks. Sa dina. Vata kei na koro Naseyani vata kei Nananu, na nona koro o Vasiti Ritova. Sa dina. Isa. Io. O tau Vasiti Ritova ke o vakarogo tiko mai qo. O koya mai vulagi vei keda ena siga Lotulevu, e? Io. Mai cavuta sara tiko ga kina o koya na koro Naseyani kei Nananu. Io. Ka koro na koro lalai. Isa, e, ni ka koya. E sega ni o Nananu i ra, se o Nananu i cake, qo Nananu ga. Koro. Koro Nananu vata kei Naseyani. E tiko kina e rua na yavusa, yavusa o Mali, vata kei na yavusa o Narokosaga. Io, rua na yavusa qo, o rau rua out of the 12. E 12 taucoko, dua, rua. Na yavusa e Vatukaloko. 12. Na yavusa vei iratou qo i Naseyani vata kei Nananu. Kila ko na gauna e cavuti kina o koya, io, Vatukaloko. Io, io, Vatukaloko. E rau sema na, o rau ya na rua mai na 12. 12. Kei na yavusa mai Vatukaloko. Two of the 12. Io. Sa dina. Sa dina. E, sa qai lako mai kina ko na vei iratou na 12 ya, e. Io. Drau ni ivi, tu kina e tolu na yavusa. Sa dina. Naseyani vata kei Nananu, e rua na yavusa. So, three plus two? E lima. Lima. Vo tale e vitu. Ko ratou na vitu na yavusa qo outside of Rakiraki. Sa dina. Eratou lako kece mai na yavusa levu na Vatukaloko. 12. Sa dina. Io, ni lako mai o, totoka vakaoti. Ni lako mai o Robert Nicoll, ena mai talanoataka o koya na ka e yaco ena yavusa qo Vatukaloko. Dua. E kei na kedratou qele o Yaqara, na vanua kecekece ya. Dina sara ga. E, totoka dina, e? Sa dina. Eda qai raica kina na, vaka me tikina makawa o Raviravi. Ka dau kilai tale tu ga na gauna makawa o Naiyalayala. Sa dina. Eda qai raica so na yaca makawa, e? Ena gauna vakasokumuni mai kina itukutuku ya na 1991, e? Kei na 1918, e so na yaca makawa, e? Era dau cavuta. Tukuni ga na ratou na o Naseyani kei Nananu, e tikina makawa o Raviravi. Sa dina. Ia dau kilai tu ni o Naiyalayala. Ia rau sa toka ga qo na tikina vou qo o Raviravi. Ia. Na tikina makawa sa tikina vou tale. Ia. Rau tikina o Nananu vata kei Naseyani. O Drau ni Ivi toka vaya i cake. O Togovere. E toka sara na uca na voleka e baravi. Isa. Ia. Sa dina. Dina sara ga, tikina levu o Raviravi. Io. Io. Tikina vakaitavi. Rau via tautauvata kei Tokaimalo, e, na kedrau ka levu, e. Dina. E, totoka dina ni da raica na mape, kei so tale na veitikina makawa, e. Tukuni o Rakiraki na tikina vou, e na tikina makawa o Raviravi, o Navolau. Io. E, toka qori? Io, na uca na. Raica. Raviravi, o Rakiraki, Navolau. Ratou na le tolu ya, e? Ratou toka sara ga na border. Io. Me sa sema yani kina Sanoba. E sa toka mai o Tavuaicanu. Sa dina. Isa. Io. Da qai raica kina na veivanua sa lai cavuta mai Yalavo. Io, rogorogo vinaka dina, e? Ni da qai raica ni na gauna sa ra yaco mai kina na wekada na vavalagi, ra sa qai mai veisautaka, e? E so na vaka me sa tikina vou, e se tiko ga na tikina makawa. Vinaka vakalevu Serusi na bogibogi. Io, tikina makawa Naiyalayala. Sa dina. Io. E. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara vei kemudou na wekada tou mai ra, ena nomudou veiwasei tiko mai nikua. Vosota ni da sega ni da lako kece ena 20 na veitikina, eda na sema tiko mada ga ena dua mada ga na tikina, e? Nikua. Levu sara ga na ka eda vulica, me baleti ra, kei na italanoa ni cavuta mai Yalavo. Dua tale na ka o via cavuta, Lavo? Io, dua na ka ga au vinakata ga meu, ni na vakarau lako mai o Robert Nicoll, me qai mai talanoataka o koya na veika e vakayacori tiko. Au raica tiko na vaka na ikeli, na nodrau sega ni mai sota tiko, e levu na ka e vakayacori qo, ni da vakasamataka ni sa qai mai vakayacori na colo. Ni sa mai oti na colo, na colo sega ni balavu, lekaleka ga. Ena qai mai macalataka Robert Nicoll. E sega ni lekaleka. Ni gauna mai oti kina ke, sa vakatabui kina na volitaki qele na ka vaya. Io, e vica na veituraga lelevu, ratou sa saga ga na volitaki qele. Isa. Ko vakasamataka na kena qai mai yaco me qai lai vakayali kina. E levu na qele vei iratou na wekada tou mai ra qo, ena vuku sara ga ni sa oti na ivalu. Sa qai mai yaco yani na nodra cudru e levu na turaga lelevu, e? Io. Na turaga mada ga na gauna ni sa oti kina na ivalu ya, sa volitaki qele tiko ga o na ka levu. Io. O ratou kece na veituraga lelevu. Eda kila ya me ratou mai, ni ra veivuke kina e levu na Roko Tui, e? Na kena volitaki na qele vei ira na dauteitei. A vaka tale ga kina na gauna ya sa curu mai kina na kena sagai me ra volia e levu na qele na Melbourne Polynesian Company, e? Company, e? Io. E veivoli me rawa na dakai, me rawa tale ga kina na ilavo. Me rawa ni tomana tiko ga na nodra kaukauwa ra ni dakai, na nodra itutu. Dina sara. O ira na veituraga bale, e vakabibi na yasana vakaturaga o Nadroga, Navosa, o Ba vata kei na veivanua vaya, baleta me ra mai cakacaka vata kei na matanitu vakoloni. Io. Me mai cakacaka vata me ra ni tiko ga na nodra itutu, e? Dina sara. Io. Au vakasamataka na kena mai, qai mai yaco na veika ya me sa mai oti, sa qai mai wase levu na vanua. Io. Da vakasamataka na kena, na nodra vakatalai na tamata mai vanua kena qele, ni sa yaco na kena veivolitaki vanua, e? E so era volitaki, e so era vakatalai na veiyasai Viti. E levu era vakamatei, e? Io. E dua na ka vakaloloma ni da vakasamataka, e? E volitaki na qele, veisau na yalayala ni vanua. Era tosoi na tamata. Me kakua ni ra tiko kina vakadua, e? Ia na vakasamataka na gauna ya, ni na 1874. Divide and conquer, e? Io. 1874, na loma ni tolu na yabaki ya. Io. Ia, ni qai mai yaco na veitarogi vanua ena 1992. Ia sa viavia oti beka toka 20 vakacaca na yabaki. Sa qai mai yaco na veitarogi vanua, ra sa tu vakacaca kina na wekada qo. Ena veivanua era sa gole kina, e? So vei ira ko ra nodra qele dina, io, sa ra sega ni tiko, e? Sa ra sega ni tiko. Sa ra se beka ni valu. Io. Se sa ra vatalai, e? Io. Sa ra qai o ira na laki solia na itukutuku. Io. Ko ira sa ra qai lako vou yani. Io. Koya e vaka au raica tiko ni so na itukutuku gona e veicalati tiko. Baleta ni so vei ira ko ra mai soli itukutuku, era sega ni ra sema dina ena vanua ya, ra gole tale mai na dua tale na vanua. Io. Io, dua dina na ka veivakurabuitaki da raica, Lavo, e? Vakasamataka e wili kina nodra iliuliu ya o Dugomui. Ni a kau sara o koya, ni tiko o koya, era yalovata na tamata. Ni kau tani o koya, era na dui tawase na lewe ni vanua. Ko qai lako i Rotuma. Lako i Rotuma. Me lai biu kina, e? Ia, da qai vakasamataka. Na veika kecekece yaco tiko qo, o ira na qai soli tukutuku, au vakabauta. Noqu rai ga o yau. Ia. Era qai soli tukutuku mai, era sa rerevaka tiko na kaukauwa. E tiko vua na matanitu vakoloni. Vata kei na nona mataivola e wai. Baleta ra lako mai ya na vei. Tiko na dakai. Tiko na dakai. Dakai ni vanua lelevu. Ia. Ni mai kei Cabolo era rere na veituraga levu. Ia. Dina tu. Ko ira sa qai, au vakabauta o ira mai qai mai soli tukutuku ya era sa rere. Ena veitosoyaki ni tiko vata tale mada ga e mai dua na yavusa ya mai vei dua na yasana vakaturaga o ira qo na yavusa Toga. Ni laurai era lako mai vei, era sega ni kila tu ira lako mai vei. So era sa ra qai kau vou yani. Me ra lai tiko, e. E kau laivi na kedra itukutuku makawa. Their history were erased. Na nodra italanoa, na nodra heritage. Vaka tale ga kina na nodra itukutuku, na nodra kawa, e. Io. Dua na ka au raica kina, Doctor T, ena levu sara na vakadidike vei ira na wekadatou ena yasana vakaturaga o ra. Me ra vakadikeva lesu, e so na gauna da mai vaka, da mai vakayacora na noda kudru. Me ra da mai kila, but na veivakaukauwataki e kauta mai na vakadidike vata kei na vuli. Io. E vei ira mada ga na wekada e levu na italatala, era mai vola levu na itukutuku makawa. Io. Ena nona veitikotiko ni lotu, taura mada ga na lotu Wesele. Se na lotu Katolika. Io. E levu na itukutuku makawa e tu sara ga vei ira. Era vola itukutuku kina e levu na italatala. Ena veika e yaco vua na levu na vanua ya, e? Baleta dua na gauna me sasaga na italatala me ra veisau na lewe ni vanua. Au qai lesu tale mada na noqu raica tiko mada ga na ka e yaco mai Nabukebuke. 1991, nona sevaka o Ro Matanitobua. Na veika e vakayacora tiko na matanitu. E mani besetaka o koya na lotu Wesele. Taka lako ena lili, lai kauta vei iratou mai na bishop na lotu Katolika. Ia levu tale ga na vanua na yasana vakaturaga o ra qo. Era besetaka ira na lotu vaKarisito ni Wesele. Levu ira era lotu Kavitu. Na nodra vakaraitaka na nodra sega ni marau. Resistance, e? Resistance, e? Ia. E yaco ena lotu, e yaco ena nodra wase na nodra vanua, na veika kecekece ya. Era vakaraitaka ni ra sega ni duavata ena veika vakaloloma e vakayacori vei ira, e? Ia. Ia sara ga vaka se cava, Doctor T. Sa donu. Sa oti, oti qo e dua na aua 23 na miniti. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai, nuitaka ni o ni taleitaka na itakitaki nikua. Ena oti na veimama ni aua oqo, sa na sema mai kina o Doctor Robert Nicoll, history lecturer, professor ena University of the South Pacific, i Laucala, University ni Ceva. Ena qai gole mai kina o koya me na mai vakamacalataka na nona vakadidike me baleta na vanua na Colo East, Colo North, Colo West, vaka tale ga kina na Colo War, vaka tale ga kina na ivalu mai na Koro Waiwai. Koro Waiwai. Ko mai na kena ka e yaco mai Vatukaloko. Vatukaloko, io. Kena veitukutuku vaya. Kevaka e so e tiko na nodra taro, Kerekere tiko mai o Professor Nicole, Robert Nicole. Kevaka e so e vinakata me solia mai na nodra taro, me ra vakauta rawa mai. Me ra solia rawa mai ni se bera ni keirau mai veitalanoa na veimama ni aua. Io. Io. Kerea tiko mai qo o Bill Tukitei me 3 na aua nikua. Bill, sa na soli vei iko na bili mo drau sauma. Malo, e? Kevaka e 3 na aua. Io, tou sa na lose mada ga, lose toka me 3 na aua, e? Io. Malo Mirse Cati, Iliani Tuikena Tabua, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kiti Tuifagalele, vinaka vakalevu na sema mai Fane Vasutoga. Io. O Tinai Melton. Leba, bula vinaka tako. Bula, Tinai Melton. Io, dou bula mai Makoi. Makoi, io. Io, o Miss Mere Bula Sovasova. Kamikamica na talanoa, e? Io. Kamikamica. Kua ni leqa. Io. Na macawa mai qo na tomani tale. Ni na oti ga na veimama ni aua qo. Sema tale mai o Robert Nicole. Ena sagai me na vakabalavutaki. Io. Baleta ni na levu na taro. Kevaka e so tiko na nodra taro. Dina sara. Kerekere ni biuta rawa mai. Stele Tagivuni. Io. Vei kemudou na wekada Merlin Thomas. Donu. Vei kemudou na gone ni Ra, dou vakarogo tiko mai qo. Io. Buna Rokoloa. Ni taroga mai na nomuni taro. Penijamini Ravonakula. Io. Foana Veikila, ni bula vinaka. Bill Tukitei. E vakacava toka tati me kerei vei Professor Robert Nicole me 3 na aua. Donu. Right. Kerekere ga. Io. Kerekere na soli, na soli kila. Kevaka e sega, me veitarataravi na 1 na aua ena loma ni 3 na macawa mai qo. Donu sara ga. Io, totoka, totoka na veitalanoa vaqo, e. E levu na ka era, io, e levu na ka e sega tu ni matata vei keda. O sivi na veiulutaga me baleta na qele. Ni levu na veivanua vaka mai Ra. E levu na veivanua e vaka era, e sa ra freehold tu. Se ra crown land tu, e sega tale lai soli tu vakacava e lavo, e? Qele taukeni. Io, ra qele taukeni, se ra bula tu ga na kena itaukei. Sa sega tu ni volai vei ira na nodra qele. Eda na mai veitalanoa nei Robert Nicole. Eda na qai raica kina so na vuna vinaka. Io. Vatavata ni veivakararamataki. Io. Vatavata ni vuli. E sega ni ka me da mai rogo italanoa, sa ka ga qo na ka dina, sega. Ena qai tu me katoni tu na veitalanoa qo na loma ni vica, 10, 20 na yabaki mai qo. Era qai lako mai na luve i Ra. Me ra qai mai raica, era qai tukuna, e, o turaga mataqali o Mister Vunidilo, e sega ni dina na ka e tukuna. Se o tau vuniwai, Doctor T, sa cala sara ga na ka e tukuna o koya. Ia e vinaka gona kina, e caka na katokatoni qo me ra ni ra qai sarava tu, e. Sarava, soli vakasama mai. Dou bula vinaka mai Savusavu, Wame Nabete. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Zek Naivua. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Andre Rokotogalevu. Bula Tamaikata mai Okaladi. Io. Ilaisa Savu, Esi Cavu, Usaia Mateiwai, Rob Cagilevu, ni bula, ni bula vinaka. Io. Io. Sa na oti na veitalanoa qo, vinaka vakalevu, ni qai sema mai. Wawa toka ga. Io. O, Masa Tavuto. Io. Io. Io, vinaka mata. Jone Tiqali, e dina o Lavo. Io. Io, au sa na qai dina vakarua, times two. Io. Ia, vinaka mada ga me bau talanoataki tu so na italanoa. Kevaka e ucu mai duru se sega ni ka dina, sa malemaleka mada ga na vakarorogo. Se vaka tati. Ia, vinaka, vinaka vakalevu. Ni kakua ni guilecava mo ni sarava na video ni Vilitati Galivia. Ia. Cauravou ni Mataso, mai na korotubu mai Ra. Na yaca ni nodratou matasere sa biu tiko na vatavata ni Talanoa with Doctor T Facebook page, na nodratou link, ni qai sarava mada yani, e? Io. Ilaisa Savu, vinaka vakalevu, era sa solia tiko mai na nodra taro. Donu. Me na qai volai. O na qai varai, me na qai solia yani vei Professor Robert Nicoll, e? Io. Io, ni kakua ni toka mada ga, ni yadua mada ga na bilo wai, se bilo ti, se bilo Milo. 6 na kaloko, ni qai sema tale mai, sa na qai lako ni kina na veitalanoa momona ena nona vakadidike na turaga oqo o Doctor Robert Nicoll. Da me tukuna vei koya leqa o John T, coffee break. Coffee break se kava break. Ia, e? Vinaka vakalevu, Master Le. Io. Dou bula vinaka mai Javani. Konnichiwa. Isa, o mo Master Kuli Tavutu sa qai curu tu mai qo. Isa, ratou sa qai yadra beka mai Igiladi. Bula vinaka Daku. Io. Dou bula vinaka mai Igiladi. Bula Alfreda Florence mai Colo-i-Suva. Io. Lesi Vuatalevu mai Vanuabalavu, isa. Vinaka vakalevu Tako na sema tiko mai. Keirau sa na vakamoce tiko yani vakalekaleka. Io, Akisi Ellison. Io, vinaka vakalevu. Ena qai tomani tale yani na veitalanoa kei Robert Nicoll. Oti ya na qai tomani tale beka yani so na italanoa me baleti Rakiraki, e? Sa taro toka mai qo o Akisi Ellison. Naka tau, naka vakalevu. Dua mada na gunucoboi, se drau ni moli, se moka tino. Vakadua. Isa. Kava tino tale ga. Kava tino. Io. Dua, ara na yadra. Ara na yadra. Naka vakalevu sara. Da na qai sota ena veimama ni aua ka tu mai. Ena sa na wawa tiko mai kina o Doctor Robert Nicoll. Koya via taro mai, biuta mai na nona taro. Au sa na vola vakaivola, au na qai tarogi Robert Nicoll kina, e? Vinaka vakalevu. Vinaka.